Buba Koreli ili Amar Hodžić, rođen je u Sarajevu 22. rujna 1989. A s nama je danas Rade Ulica, a.k.a. Hrvatski mali kurac. representing for the Chodes, a.k.a. Raid Shadow Legends, a.k.a. Sleđa Grbin. Moj suvoditelj je Vito Dujmović, Vito Corleone, Mini Down i sve ostalo. Mini Down. Man Down. King of the Mongol. King of the Mongol, idi u kurac. Fuck, dobri nadam. Odlični. Ali ja nikad ne dobijem svoje nadimke jer me uvijek zaboravim predstaviti. A zato što imaš previše, Brončani Kobi. Imaš isto koliko i ja. Samo što si upamtija svoje, sebičan si. Brončani Kobi mi dalje najjači. A debeli Iverson, to uvijek zaboraviš. A Princ Uzbrdice. Ali to je onak nekako pojavljivalo se i nevezano za njega, postojali su prinčevi Uzbrdice, Jednog navedi. Princ Uzbrdice. Roman Mark Twain. Da, Rade, poznat kao Rade Ulica, je s nama jer je član High Five grupe, do dan danas najbolja trap grupa u Hrvata, tvrdim to, pribaci na mene kameru da ih gledam u oči, tvrdim da je High Five najbolja trap grupa u povijesti Hrvata. Tako je. Da, pa da, ja. Rade, šta ima? Pa ništa, evo s posla, Laganica. Bili smo na cugi sad dolje, Da, bili smo. Sad je malo čudno, znaš, početi pričat ko da nismo. Di si, Kao šta ima. Uglavnom, dosad su nam bili sve ljudi koji su kao imali veze s replikom, jel? Tako je. A Rade isto ima veze s replikom, jer je bio sudac u Sarajevu. Da, ja sam veliki ljubitelj replika. Da. I sad možemo njega napast izravno zbog suđenja. Ićemo čitati sve komentare o suđenju i pitati zašto si dao Nici glas protiv mene. Nisi dao. Nisam. Sve daj, ajde. To je travestija. Nego, prvo pitanje što mene iskreno zanima je kako ti funkcionira suđenje na replici? Jel gledaš samo pančeve? Jel gledaš da to mora zvučat ko rep? Pa dobro, sudio sam samo jednom. Pa da, ali... Tako da nemam sad nekakav kao pristup tome. Ali to u Sarajevu sam nakon neke prve runde sam skužio da nema smisla, znaš, slušati i kao pod dojmu nakon betla, znaš šta se događa, nek sam uzeo notes i povukao crtu, po pola. Da, mislim. Ali i onda sam crtao, znaš, po nekom panču koji me dobio, bi dao reperu, crticu. I to ja bi pozbrojio, ja bi eventualno onako stavio odstupanje, znaš, kao kakim liksa, onda je on dobio. Nije pristrano suđenje bilo, laže. Ma ne. A mislim, znaš šta ti je, ne možeš ti tamo nepristrano suditi, znaš, ja kad sam vidio što je meni nešto, kao meni je nešto objektivno bilo brutalno bolje, ali recimo Alejandro Buendija, stoji iza drugog kao njem, znaš, kaj, o ukusima, De gustibus non da, kužiš, na latinskom. Da, ali dobro, brijem da na kraju fakat i ispadne tak da kao najbolji, dobija, kužiš. Mislim, Bogu hvala, pa nije jedan sudac, da sam ja osim i Parsića. Da, je davno šampion. Stari moj, šampion replike. On je nama u Zagrebu prije nego što smo krenuli kao državno prvenstvo. Ne znam ko će pobijediti između vas dvoje, ali oba ste mi dragi. Mrtvi bet, morate se betlati kao prva runda oma. Ali nisi bija sudac. Ti si bija zapravo potpora Žugiju. Ja sam pio tamo. Da, primijetio sam. I sa Gršom sam se upoznao i njemu sam govorio, ti to možeš. Sad nedavno čuo da je neki Grša rekao da sam prejeben lik, kao... Tako je. Kad prođeš taj rade coaching, da ste stvorili repera, koliko sam ih ja stvorio. Pa nisam vidio koliko sam ih stvorio. Ali on je tipa krenija se smireno u Zagrebu, ali polufinale, finale si navija samo kad bi Žugi donosio odluku. Bravo Žuga! Da. Žuga! Kaos. Da sam tamo došao kujiš jer njemu je bilo nije htio sam ići sa čudnim ljudima, jako čudnim ljudima. Mi kužiš pravi reperi, mi pravi reperi kužiš kaj znamo raditi hip-hop. Mi imamo kužiš neke
teško ti je samo tići među te ljude, znači, nikad ko će te napast, ono, zbetlat nešto, neku foru. I pa me zove da nastupam s njim tamo, a onda kako sam se napio, sam valjda bio simpatičan nikome, plus druga nije htio ići u Sarajevo, nije mu se dalo. Ja sam išao u Sarajevo. Jeben džir. Ali to u Zagrebu je bilo, meni je to bilo vrištanje. Pa da. Ja se iznio ko kralj, ono, još je bio catering neki, ono. Da. Ja gledam, svi piju iza, ja ono, sine, imam mes, jesi normalno. Ali točno se vidi koliko su ljudi bili živičani betleri, kad ona gledaš neće jest, znaš, on samo gleda što se događa, znači, i nas dvojice samo vidimo da. Chunky boys. Ona je bila super. A mislim i onaj klub gdje je bilo to u Zagrebu, šta to, Pauk ili šta to? Dvorana Pauka. Onaj stage je super za takvu pizdariju, tipa neki live koncert ili nešto, onak možda onak upitno, ali ovaj ono ovalni oblik je baš malo falusno. Evo kužiš. Bilo je ko da sam se doma vratio u maternicu. Ali da, bilo je meni to malo super. I ona kad me Žuga pitao ću ići to umjesto njega, rekao znaš tamo može, a onda ono u kombiju kad smo se počeli zajebavati sve, onda rekao znaš, nisam fulao kao hoće, sam nam slao curi kao ej tu sam u hotelu, opet sam bolje smješten nego kad imamo nastupe. Ovi freestyleri ono, velika najgore, mislim za vas to je jebeno, ali mi nismo tak smješteni, mi smo bili onak u Sarajevu, u Ljubičici, ono... A pokazao si mi onak... Pa googlejte, onak izgleda ko karcinom od zgrade, ono... Izgleda onak karcinom, onak iz zgrade. Imaš zgradu i onda ono tumor šta raste sa strane i tamo ste vi. I tako te, kad si artist, kad si pravi... Kad si pravi artist. Kad si pravi artist, onda živiš ko umjetnik bojem, ne? A vi koji ste ono, kao ekstravaganca, ono... Tako sam kojiš, došao sam tamo, šaljem curi slike, ono... Sluga, hrana, sve živo, rekao sudit ću ono opet. Uvijek. Da, onda je ono... Ali onda je bila ona pandemija, ona je... Promjena strukture u Red Bullu i evo, ono, dva simpatična, pala sam u vodu. Kurčina. Znači, Kurčina. Da, nije slučajno Kurčina. The video is not made for kids. Da, šta si ti ja pitat, Radu, ono što smo... Pošto smo baš pričali o betlovima ovoga, ili imaš neki highlight koji ti bio baš ono the shit kad si slušao battle, znači neki punch koji te ono raznio? Pričaj mikrofon. Ja ti imam jedan osnovni problem da generalno ne pamtim baš dobro stvari, da. Tako da ne mogu ti onak liniju izdvojiti ili neš, ali vidjeli ste me obojice. Znači meni je bilo neugodno koliko sam se ja smije, jer znam da onak u nekom lijevom gornjem kutu ekrana neko vidi onak lika koji se trga kujiš od smijeha. Ali kad se tog tiče, najgori dio je bio solo izvođenje, ono, ono je bilo koma. Nema veze, to na stranu, nego onak prvi put, ono, Without My Boys, ono, kao ja izvodim neku stvar, realno niko ne zna ko sam, ono, jer nemam onak narančastu kosu i nisam tetoviran, ono, ja sam ono, možda tu producent od High Five, on je menadžer. Vidi Denzi je došao na tako da ono, to je bilo toliko u kurcu, ono, ali ono kad se vratio gore na svoju stolicu nazad, ono, kad se zubro gore, meni je bilo super i ono, da bar se mogu sjetiti nečeg, jer, znaš, ono, kad idu ti, vi kad ispucavate te sve pizdaje, kad je to prejebavanje, znaš, to su onak, ono, nemoguće da ideš pisat tekst, to ne kažeš, kužiš, ono, još oni momenti di ga iščupaš iz golog kurca, ono, ne, to ono, ja se tako znao trgat, ono, znaš, ono, kad nemaš pojma kaj ćeš reći, jednom, i onak kažeš nešto najbolje, Bradavicom izgledaju ko zimska salama, kužiš, ono, bum, kužiš, ono, meni tvoj pač bio najdraži kad si rekao Nici da nosi duge hlače da mu se ne vide varikotina. Znači, niko nije to ubrao, ja se kidam sa strane. Znaš, ono, kontekst situacije još smiješan, ono, onim trapez hlačama, koje nisu trebale biti trapez, ono, ono je bilo tak smiješno sve. Da, ono je bilo bolesno i na račun toga sam dobio put u Madrid, hotel 4 zvjezdice, bum, gleda batalju. To ti kažem, kako živite, kako vi živite. A stari da viš kako žive španjolski betleri. Da, to znam, to sam im pokazivo, meni je ono nevjerovatno. What the fuck je, ali znaš ono, ako će se ikad, mislim, ja ne vjerujem da će to dogoditi ovdje na toj razini, jer se ne događa nigdje na toj razini, na kraju krajeva. Ali da se događa na toj razini, to bi bilo ono, to je ludnica kako to izgleda, čovječe. Ja mislim, ono, baš dođeš na battle, imaš 20.000 ljudi dođe, ono, mama i tata idu skupa sa nategnuto djecom. će mama i tata ići, ali kužem šta hoćeš reći. A mislim da, šta ja znam,
Ja se sjećam kad je Davni Donar Ali čudna je publika šta prati te betlove. Stvarno je čudno. Jer ono kao, ne znam, ne mogu ih definirati nikako, ja mislim da to nisu onak kao, znaš, kao nužno fanovi kao hip-hopa, to je više onak entertainment value. Ja mislim da to je više onak neki ono stand-up, ono... Kao hoću gledat da neko nekom jebe mater i nasmijac i to je to. Pa kužiš, ono, da, ono, kada... Šteta da to neće zaživjeti na više, ali ovo što se događa, tipa taj battle u Zagrebu, ono je bilo super publika čovjeka. Jebote. Ono je bilo bomba. Bila je u Sarajevu dobra publika, ali se ne čujem onom final verziji. Ja to sad smo baš pričali prije nego smo krenuli, ne, meni je ono bilo, ono, šta se događa, znači, takvi eventi se, ono, ni nama pravim glazbenicima. Koliko puta ćeš to reći? Pa koliko treba, da svih 600 gledatelja zapamti. Onda izbaci freestyle od 13 sekundi, uvati, ja bi 40 puta više pregledao od nas. Ma ne, na svom kanalu, na High Five kanalu, kao... Ma to je sve, Jesi gledao onaj Vojkov freestyle, što ti znaš o tome, što ti znaš o tome. To je vrh, ono. Bolesno. Jer sam prošlo ljeto skoro uzimo bombone. A kužiš, kad posumiraš sve skupa, zapravo nema u Hrvatskoj, ono, čak ni u regiji, nema onak viralnih freestylova. Pa da. Sve ono što je viralno je zapravo, ono, napisano unaprijed kao nekakav cypher džir, ono. Dobro, a mislim, Gras je ima one pijacni freestyle i ono, kad bi se razani pijacni... Da, ali Srbija, jer ga nismo... Regija, dobro. Oni su svi malo zaluđeni i u Srbiji i u Bosni ima malo taj više naš, ono... A generalno pogledaj broj artista, pogledaj kao scenu, ne? Realno. Nego ja sam čuo jedan trač o High Five. Ajde reci. Koji nisam ti ja spomenuo do sad. Ma reci. Da kažem. Čuo sam da je High Five snimio jedan boom bap album prije nego što su se odlučili baviti rapom i da je izgorija Hard Drive. Boraz, mi repamo, mi smo se zvali ZG Rhymes nekad. I bili smo samo četvorica i onda Žuga je došao iz jedne druge grupe u kojoj je bio Riđi isto. U ljetnom prijelaznom roku. kupili. Kad je High Five nastao smo zapravo i radili tak neki taj ono boom bap i taj, konkretno taj album Demo. Snimali smo ga baš ono u pro studiju sve živo i fakat je izgorio hard, imali smo kao džabe studijsko vrijeme da napravimo sve jel iz početka, kako smo to završavali, radili. Onak, bilo je nevalja, imaš tipa na YouTube-u, imaš Gras, ja mislim. Dobro. To je u Aquariusu smo nastupali u sklopu onih Chillađero Rapez, tih betlova kad su bili. Imaš, izvodili smo, mislim, Kuhinju, to je tad bila stvar koja je vani, i taj Gras, gdje smo remiksali Severine, Gas. Uglavnom, to je bilo sa albuma, recimo, kužiš, i tu već možeš vidjeti da nije to kao ono, ekskluzivni boom bap, ali da smo i mi prošli taj dio života, ono, mislim možda biti to Žuga, kužiš, ono, Žuga. Dobro, Žugi je onaj 7 grama EP isto. Ma ne, imaš i prije, imaš njegove stvari slično kao Poirot i tak neke, no na YouTube-u to možeš naći, to čak ima onaj Sjena 87. Taj lik ima sve. Da, to pričali smo o njemu, da. To ti je ona cijela prošlost, svega je gore, između ostalog imaš i Žugu gore, imaš i neke naše, tipa Gdje je Sajvert i tak, to su rariteti, ono, kužiš. Stvarno svaka čast liku jebate, znači sve skuplja, frajer je fakat hodajući hard drive, ono ima sve u sebi. Ne, Gdje je Sajvert je stvar koju fakat se isplati poslušati. Ridge ima neku, a ne sjeća se kak idu liriksi, ali tipa ono, ravno sa tavana kao Ana Frank, prodajem cigle ko da sam kava Frank, ono tak nešto. Što izbacilo mi je Osman Hadžić, Gdje je sjever? Prikaži ekran ljudima da vide. A naći ćemo to, a nigdje ja mislim da ima na Soundcloudu od High Five-a, ono, to gore, ali kaži ti ta naša prošlost i put do tog. Mi na kraj kraja ne bi ni taj 33P izbacili da mi nismo znali šta, mi smo radili sam, znaš, isto kako svi rade. I onda se skupila ono, dovoljna količina ljudi da ti sugerira da možda treba ići s tim van, ne? I onda smo izašli s tim van, nama to nije bio trap, nama je to bio ono, mi smo mislili da radimo od Future ili, znaš, ono, mi smo i onak, nemaš ti feeling šta ti radi, nije to baš. Nisam ono baš objektivan sam na svoju muziku. Ma nije ni to, nego, znaš, kad ideš, niko ne kaže idem radit, ma da, izađe sound. Tada se svašta dogodilo iz toga. Čekaj, ti si pratio taj Chillađero Rapez ili si imao nekog uvida u to? Ne, on je čuo za nas bio i fakat je čovjek je prorok Rapez, ono, baš je iza tog nastupa kad smo odradili, frajer sam došao onak i za 5 godina dečki su Regoslovom, ono, Regoslovom, jak je bilo, Regoslovom. I prošlo onak
10 godina i malo je falio, ali bili dobro. smo Rego sa džeparcem. Dobro, nije ni to loše. Ja se sjećam kad sam prvi put čuo High Five i nisam mogao vjerovati da neko to radi kao u Hrvatskoj, jer čuo sam u pismu Versace. Jel? Da, ali to ti bilo Versace napravljena zato što smo prije tog imali Trap House 3 od Gucci-a, on ima onaj Trap House 3 album, mi smo izbacili Champress 3 jer nam je drvo nam je uvijek bilo kao motiv, ne, taj Trees, ta produkcija, cijela je izašla Champress 3 jer je nas je zapravo Sven nas je fulfillao time, kuš Sven je bio taj lik koji je ono, i dan danas ma ne, Sven ti dan danas lik koji ono, uvijek će ti donijeti nešto, što će te ono razvaliti tu, da, baš je nevjerovatno ono, jer on baš živi to sve i onda kad je donosio te stvari i ono, malo više guro to, tak smo i mi više zapinjali za to, ne, i taj Versace recimo i te neke stvari su onak. Ja sam prvo čuo Dubi. Da, ali to ti je model po kojem su ljudi kasnije radili, kužiš. Tipa Dubi je opet Dubi mi je bio legendaran. Cheesy Neška je isto nastalo slučajno. Snimanje spota za Cheese mi je najjača priča ikad. Da, Nisam nešto žensko u spotu. A one, to su da snimili kasnije. Da, to nije bilo na setu uopće, mi nismo vidjeli, ono, njih snimili kasnije. Žene plešu, ali 3 dana nakon. To je kaos bio živi, ja sam došao na bubrem ko svinja, ono, od... Pa svi ste naočali imali u spotu. Pa da, ono, pogledaj, ne znam, moju facu na kalicu, znaš, ono... Priča da je loše osjetljenje, mislim nije loše. Ja u Švicu. Jebi dronje. Jedenak snajper normalno izgleda, ne znam kako on trpi to tako dobro. Snajper je babyface. Babyface, baš je. Koliko ima on godina? Pa mislim on je 91. Ja mislim smo Riđi i ja smo 90. Ali svi ste veći nego što sam očekivao kad sam prvi put gledao ušao High Five. U Šibeniku u prvom redu ja još... Kuglani, Da, i još 3 ljudi cca i ja svaki stik ono ne i poslije kažem kao ja volim freestyle, dođe rade freestyle i kažem friend nemoj, ja ono neću. A dobro, tad sam bio zagrižen za to, znaš, ono... Kužiš, ali... Znaš, ono, to je baš bio, ono, Bogu hvala pa smo i mi, ono, kao, honorirali taj, ono, freestyle culture, ono, jer, mislim, trebaš znat to izvoditi na nekoj razini, znaš, ono, i tu smo Riđi i ja, ono, baš guštali u tome, tako da je bilo uvijek fora srest nekog, ono, izazivača, znaš, ono, da... Pa da, zato kaj načelo nemaš ljudi koji to kao rade iz ne znam ja, ono, mislim nije to ni lako ni normalno raditi nekog krajeva. Nećemo se lagati. Svaki kvart ima svog lokalnog freestyla, znaš, ono, gdje dođeš, ono, svugdje. Svaki kvart ima sve lokalno. Da, ali ono, najbolje, znači, dođeš tamo u ekipu i sad neko kaže, evo ti znaš, ovaj dečko isto freestyla. Znaš kaj, mogli bi od Juračića ukrast, idemo po kvartovima i betlamo njihovog freestyla. Kvart spitaj. Da, ako nešto. Kvart pljuca, jevojte. Jel može? Može, ja se zna, jevojte. Što se ti ja reći? Ej, koliko često bi vi znači ono... Freestyle. Pa prije je bilo to češće, u jednom momentu... Kako su prestali biti pravi reperi onda... Ma nije to, nego dođu godine, smanje se ono, druženja, mi smo prije bili ono, načelno, 3-4 puta tjedno si... Tako da, prije to bilo divlje jer je to bila neka dio, znaš ono, eventualno kroz večer mene opere da moram freestylat i onda umjesto da sa zidom freestylam smaram Kizu ili nekog. I onda su mi nakon par godina rekli ono kao gle lik, ono molim te postani. Daj prestani freestylat, ono, ti se družiš valja sa krivim ljudima koji ti to još nisu rekli, ono. Ajme meni, znači to je tako relatable, svaki put kad bi se napili ja bi krenija freestylat i onda sam vidio spot od Drake-a nakon 4 AM in Toronto, neka pisma neki kurac i on ovako drži cup i ovdje drži blunt. Ja nisam držao blunt nego cigaru i jebi ga i ja bi ti ovako krenija repat ko da sam Drake i ja sam toliko uživljen, ja sam mislio da sam najjači ikad dok neko ne bi rekao ono kužiš ono kralju 20 minuta pričaš ali kužiš da to je power move ono, mislim ti to moraš raditi iz pozicije ega isto koji repanje, znaš ono. To je onak korak u kojem... Znači da ste pravi reperi vi egoistični od nas? Pa nije to stvar ni toga da moraš biti egoističan, mislim da je više stvar prezentacije toga. Ali ako je koja komponenta hip-hopa iznimno važna, to je fakat ono
prezentacija tog testica. ega, da. Da, pa mislim, vidi. Da. Bubu. Shout out Buba, a.k.a. Chode Master, a.k.a. Little Shorty, a.k.a. Pigs in a Blanket. A čekaj, jeste se betali šta ovako? Ne, mi nikad nismo betali, mi smo uvijek samo freestylali u prazno, ono. A da, ono kao, mislim, okej, kad kažem mi, to je najčešće Rigi, Sven i ja. Onda se kasnije priključi Džuga, malo više, Snajper, ono, nikad, relativno. Ma ne, pa nije to smiješno, to je onak čovjek, njima interesa. Ma ne, da. Mislim, to se možda i vidi, znaš, ono, ali nevažno za diskusiju, ne, ali znali smo se zajebavati, jer mi smo, ono, koji svi, znaš, ono, vani si, ono, pušiš, igramo košarku, pijemo pivo i freestylamo, ono, i to je to. Male, ono... Kad ja objašnjavam ljudima da freestylanje nije vještina za impresionirat žene, kužiš, eventualno ćeš dobiti besu od nekog lika, znaš. Da, od jednog dečka. Kužiš, jer tako nešto, bude 6 žena van, a ti si reper, hoš nam repat, kao ono, neću govorit kako sam sad tvrdo. Jel ti se ikad dogodilo, znači ono u ekipi si i sad dođeš neko, ovaj freestyle, ajde repaj nešto, znaš, jedno se ti gledaš. Svima se to ali to je samo za repere. Da kažem da pivam u klapi, ne bi mi rekli, aj odradi dio. Gle, ja ti sad imam, sad jučer je bio team building na poslu, ono, kad dođeš u novu firmu, ono, to nije neške kažeš, ono, kao da, ja sam taj. I gledam bio je taj jedan iz drugog odjela koji, ono, evidentno zna ko sam, ne? I on je to ispričao nekima, ono, koji ja sad dolazim popit pivu s ljudima, ono, u miru Božjem, ono, marim, ono, svoj posao obavljam, ne? I sam se okrene žena, aj mi trepaj male, trepaj! To je jedna stepenica gore od repaj, a repaj je jedna stepenica gore od aj mi malo freestyle, aj mi trepaj malo. Aj mi trepaj! I kaže ona, kak se to radi, jel to, a na, je, to je točno. I ništa više. Pa ja sam ti izgradio karijeru na... Ali, znači, imaš svoje, znači, posljedice koje ćeš, ono, dobivati, znači, još gore posljedice od tog freestylanja i repa kad dođeš u poslovni svijet. Pa ne. Meni se dogodilo, pazi ovo... Kod mene nije tako, meni je bilo full neugodno. Znači, vozim se, radim u jednoj toj kanadskoj firmi, vozim šefa s autom i sad on meni odjednom iz čista mira kao, gledao sam ti video, ja probljedio 16 boja, jebote, ono, govorio sam ljudima... Da, ali ti stvarno govoriš ekstremne stvari. Da, jebote, ja gle, ono, moji versovi, ono... Rade je mogao biti Sević. Ma ne, kao, šuti kujo, znaš ono... Da, šuti kujo i uživaju spet. Znaš ono, nema droge koju nisam spomenuo, ono... Istina. Stari moj, ti si ima reklamu koja je išla onako, reklama za A1, jel bi A1? Da, ali to je to je onak nešto kaj bi Nathan For You, ono, napravio epizodu o tome. Taj razgovor sa direktoricom toga, kad je ona rekla ono, a brzine su mi 4 genije, super. A mi ovak kao... Vani sam online. A mi ono kao, a slike HD, jel to isto dobro, kao da. A mi konak zadnji ono hvar šupci, Briga su skužili. Ma jesu skužili. Rekla je žena samo možemo Tita maknuti. Niste ti ni Tita spomenuti. Ono Tito, Broz, ono kao ne, možemo maknuti to i to je Rigi kao ne. Ali ne, to ti je smijurija, jer to kužiš, to smo sa ovim iz Brukite i Žinic smo radili to i oni su kužili ono o čem se radi i to je baš bilo komično, znaš, ono ti, jer mi imamo kao podizvođač, jer njihovi imamo sastanke s njima, ono su nama dolazili komentari iz ovog, iz A1 baš, ono, i to je bila taka smijurija, mislim, ima i taj spot, to sve... Ma ja nisam mogao vjerovat, kad sam ja čuo, ja isto. Uvijek imam 5G, vani sam online, slike HD, šta već ne ono... Znači nije ni skriveno ono... Da, kao, nije ni to ono... Nisi trudio čovjek, znaš... Nismo ni trebali biti subtilni. Preduvjet za skužit je bilo poslušati jednu. Jednu prije... Kao, ima na jedan, da zovem dilera. Imam ga na speed dial. Zovem dilera na speed date. Zovem dilera na speed date. Mislim, ja poslušaj jednu pjesmu. Show program. Čekaj, nisi imao nikad baš neko neugodno iskustvo kao na poslu, da ti dođe... Ma ne, bilo je jedino kad je izašlo Mama napokon sam uspio, kak je to otišlo malo dalje nego što je. Onak dolazim u ured i direktor to ono sluša, mislim ono, frajer je naš ono, kako da ja sad to njemu ono, jer ono su ti krenula ono pitanja kao što ti je pravi posao, Boraze, spavam u Ljubičici, ono. Kaj mi je
pravi posao. Mislim, jasno da sam mijenjao firmu i šutio sam. Tako da, naučiš s vremenom, ali načelno nema problema jer dosta firmi, znaš, diversity je sad ta neka, we all have unique talents. Da, pošto nema crnaca, onda si ti dovoljno urban da budeš kao, ja sam minority. Da imaju brošuru, stavili bi ga na nju. Ali jebote, meni je to bilo baš jako neugodna situacija. Znači, vozim i onako stanem i znači 10 sekundi pauze kad me to pita. A šta ti repaš kao A je, znaš, postoje godine do kad je ugodno. Ja imam 24 još. Ti imaš lufta, da, meni je onak sa 27. Laž. Je, definitivno. Ali meni je onak, znaš, nije ti bruka, nego onak kao... Mislim, osobito taj trap, kužiš, kak radit to sad, znaš, kak da ja sad zovem dilera na speed dial, Pa ne zoveš dilera, možeš fleksat da si uzao novu stolicu u Ikeji. Pa kužiš, da ti kaj, kužim skroz Vojka zaš je skrenuo na ovo, to je onak najtvrđe što možeš radit. Dite mi plaće, slušam bitove, gledam slike Uzija. Umoran? Mislim, reka si da kao slabo pamtiš stvari, pa se te ja pitam neka pitanja koja ne znam, imaju smisla sad. Ma možda se sjećaš, pa ne znam, ako ja se te pitam možda neke tvoje najdraže ili najgluplje lajnove što si kad u pismi reka. A to je mislim da za najgluplje prolazi bilo kad ova prva sa Gran Turisla, ova... Kak se zove, osjećao sam se glupo dok sam to snimao, to je onak, to mi je full glupo i tipa uopće ne volim flexam vers, to mi je bilo mi mrsko nastupat uvijek to i tak ima tih par kužiš, dok tipa ne znam, Visosti mi je jedna od najdražih versova i koncept mi je onak prejeben, to ubrzavanje, bla bla bla, znaš, glupih versova je bilo, Bogu hvala. A nesnimljenih, da ne pričamo. Nesnimljenih, znaš, ali u jednom momentu ti je kojiš kad smo kad je ta 33 banda bila na fullu, to ti je bilo, brate, kad je Gran Turismo izašao van, pa jedno 3 Gran Turisla imaš na kompu, kužiš. I još imaš onak 2 Hi-Five-a i onak 3 kukusa, kužiš. Ti ne možeš vjerovat koliko smo mi u tom momentu onak sve smo snimali, znači refren nije morao biti refren, mogao biti nije ni važno bilo, onda u autotunu, onda ekipa kaj ne repa uopće, je repala, kaj se druži s nama je repala, naš moja kuja je ko anime Datiću i slanine, to su, znaš, bilo je vrištanje. Moja kuja je ko anime Datiću i slanine. Ja to imam, ali to ti onako u autotunu, kuja je ko anime Datiću i slanine. Kući kod dječji, ali doslovno smo sve isprobavali, onda iz tog svog čumeza, izađe. Bar paziš da ne ispadneš debil for life. Ispadne debil samo na svom hard drive. Ovi 3 mjeseca kad se sluša, znaš, vi se to ništa ne sluša godinama, znaš. Iako neki profili mi pokušavaju me uvjeriti da je to kultni album, kao Gran Turismo. Meni je Gran Turismo jedan od jačih rap albuma. Fakat je, ali sam kaj, znaš, po brojkama, po svemu, nije to, ali po spiku ali po stari moj način, ja nisam nikad slušao hrvatski album, da sam ja bija od A do Ž, hoću sve poslušat i poslušat ću još 2 puta, 3 puta. Ono se dogodi album, ono je 30 minuta, brate, koji kurac. Mislim, mi to ni mi ko Hi-Five, ni Kukus kao Kukus nije uspio to reproducirati, kužiš, do sad, nešto što je tak lagano, kužiš, Ja te Otrova u čaj najdraža pisma za izvoditi? Nije, mislim, kod Otrova u čaj mi je žao da smo i Ridge i ja u studiju drugačije to napravili nego što jesmo, jer kad izvodimo live, Ridge to drugačije izvodi, ja to izvodim isto onak malo drugačije, tako da u to vrijeme čak i nismo, znaš, zapravo, dosta ti naši albumi, znaš, možda to zvuči kao da je upeglano i ne znam ja šta, ali tipa, neke stvari smo snimali dan prije nego su objavljene. Tipa, Otrova u čaj je jedna od tih. Ozbiljno? Da, to je doslovno, došao sam čak i nismo u studiju našem snimali, nego u garaži kod frenda gdje smo bili prije, ostala gluha soba izgrađena i dolje smo došli sa laptopom i unutra sam snimio, kužiš. Ko maestro. I onda postala himna za emo... Da, ali eto ti kaj ti Hi-Five, znaš, nemaš feeling da trebaš za to snimit spot, nemaš feeling, znaš, i to sad stoji
tamo u nebesima ima ono 2,5 milije view-ova, a kužiš ono, i mislim ali da, nije mi najdraža, ali da mogu birat kao u smislu toga šta, ne najdražu, nego da mogu birat u smislu toga šta pjesma mora bit kao za slušatelja, uvijek bi rađe isfuravao, ne na tu temu, ne na taj način, ali kad bi znao pronaći te teme, znaš ono tipa neku zabavnu pjesmu napraviti na takav način da je onak ono, vječnija malo, bilo kad bi radio takve stvari, i tu mi Otrova čaj baš iskače jer ono, probila je taj kao neki pop, a opet je ono... Da, kao... Da, baš... A to je sa repom kujiš... Mislim, kad uzmeš kada je ljubavna pjesma, kujiš onak žuga kaj je napravio s tim, kujiš. To su onak ti neki motivi kaj onak nije onak... Znaš ono, kad idu ljubavne pjesme, osobito to je hrvatski pop. Pa da, nije standardno i nekako, mene to tipa kod nekih verzova kad čujem, kao ono dođe mi da se ne bavim repom, jer tipi zvuče neku pjesničku sliku, light motiv, nebitno, gdje ono, kao, totalno nema smisla i kako se toga sitija i zašto ja nisam prije tebe i onda mi bude ono, pa neću se ovim baviti, da govorim, tvrd sam kod dijamanta, ide u kurac. A kuša, o tom ti pričam, to je onak nešto što valjda s godinama dolazi i fakat moraš skužiti od kojih linija odustaješ. Ja isti imam linije, tvrd sam kod dijamant koje brišem i imam 16 takvih dok ne dođem do nečega je bar onak zadovoljavajuća na neki način. Kako odlučiš ono selekcijama? Znači sigurno imate milijardu snimljenog materijala i sad se nađete i reći ovo je brutalno. Kad se tiče našeg proizvodnog procesa, tu su... Ko da je zvijezda majoneza. Ma nema, ali kujiš teško, imaš, kad se tiče Hi-Fi-a imaš 5 ljudi koji su kao radili glazbu, ne? I ja sam tu onak bio uvijek dostupan više za snimit, za ovo, za ono, ali ja sam onak kampanjac kujiš džir. Ja bi to napravio kad bi se ono nažvako i onda bi do 3 ujutro i instant snimim i bok, ono. Tipa Backstage Boys, nijedan vers nisam snimio u radno vrijeme, ono. Nijedna banka nije bila otvorena kad je snima verse. Što se mene tiče to tako, ali tipa imaš ono žugu koji radi u kontinuitetu, imaš sve na koji može bilo kad, ono, sve baš može bilo kad, a žuga ti ima ono Evernote, ono, brate, ono, ne znam jel plaća premium membership koliko tekstova ima, to nije normalno, ono, i to onak sve iskoristivo, kujiš, i onda je za njih je dvojicu to pitanje samo prilike, kujiš, a za mene je to onak, meni su to više kao puzzle uvijek bile. Aha, ono, kao blokovi pa slađeš. A da, ono, kujiš, meni je to borba, onak, znaš, ono, i onda mi je uvijek pomagalo da se relaksiram malo, ne, da ne moram toliko razmišljati o tim stvarima, jer ono, najčešće si sebi kočnice sa time, znaš, ono. Da, pa zato jesam uvjeren da su nekad onako malo pijani ili ali to je najbolje tekste budu. Da su malo, kad nisi sav terizan, da su ti freestylovi tekstovi, jer zvučiš ono autentičnije. Da, opušten si, nisi ono, ne razmišljaš o tome kako će to zvučat kad snimiš, nego si tu, svira beat i ti si ono tvrd ko dijamant. Da, čekaj, jel, kako kad pišeš, ne znam, tekst, jel freestylaš malo pa ovo mi se svedi, pa zapišem? Pokušavam i to, ali to ti teško ti ide jer freestylom se teško držat nekog okvira. Da, neke teme. Kad sam bio u tom džiru kada gro freestylom, čak sam imao ideju, ono, kao snimit ću cijeli album u freestylu i za svaku stvar ću konzumirat drugu drogu, ne. I po drogama će se zvat stvari, kojiš, gdje ću kao naprijed ću snimit samo refrene i onda ću pokušavat versu. I od tog sam jasno morao odustati jer nakon 3 pisme sam rekao heroin i onda koji kurac. Kojiš ono? Ponestane ti droga, stari moj, jako kratak projekt. Još mi stoji Buba Koreli. Shoutout Buba Koreli. Shoutout Buba Koreli. Ti ga ne smiješ shoutout. Nego, sad sam se sitija kad je bio onaj kvazi beef između vas i Kukusa. Ma mi to nije bio, mislim okej. Je bio beef? Pa bio je beef, ono, između Svena i njih, mi smo onak... Podršli se strana. A mi smo ti više onako odrasli ljudi, znaš, on zašto i to sve, ono, mislim, ja sam se mislio, jasno, uključiš se, jer... Da. No, glupo je to sve skupa, pokušaš nekom nešto reći, jasno, to ne ide i evo, prođe 4-5 mjeseci, pa su, ono, opet se druže i to sve, tako da u tom momentu to sigurno nije bio beef, ono, da se moglo iskoristiti kao kvazi beef, kao marketing stunt i da za ekipu to bude bolje je, da ono, da je
to znači kraj 33 bande, ono, isto tako je, jer nikad se nije, znaš, ono, traži neki closure ili neki vrat. To ispada onda kao ono, znaš, kad si bio klinac, posvađaš se najbolji prijatelj, ono, za 15 minuta dođe kod tebe kući, ono. Ma to su ti one šeme, ono, mogu oprostiti, ne mogu zaboraviti ili ne znam, da pređem prek nečeg, trebam više. A tako da nije se dogodilo, eto, tako da ljudi su zakinuti bar za tu 33 bandu koju smo mi bili, ali imaju sad ovu novu neku 33 bandu sa koje kakvim članovima, ne, ono... Kao na primjer? Pa na primjer Kukus. Kukus! Ali ne znam, ja te bifove ne kužim, stari, meni je ono... Ne znam, od kad sam, ajmo reći, u tom nekom rap svijetu, freestyle svijetu, znači ljudi se doslovno znaju mrzit ono. Ma to ti je glupost. Jer ja ne kužim, ja sam uvijek bio za jebanci, znaš i ti isto, daj dođeš, ja šta je sad ono. Šta ti znaš kakav si? Imaš u Hrvatskoj, imaš 3 grupe, bok te i ono... I jedna su Srebrna krila. Da. Tako da znaš ono, ako će nek radi ko šta radi, brate. Meni se to ne tiče, ja bi više volio za sebe, znaš ono, da mi se više da. I da više radim ono, na tome, jer imaš još uvijek ti, znaš ono, svako od nas može snimiti neki vrag još uvijek dobro, ali se teško se aktivirati, jer naši sam kak je to kad zalegneš i... Ne dam, i gledam crtića na Netflixu. Udebljaš se ono fino i... Što hoćeš reći? Cura fino kuka. Što hoćeš reći? U sebi. Ajmo realno, koliko ste se udebljali od kad ste ušli u vezu? Debel sam jednako oduvijek. 8 negdje ono. Sad sam na 107 negdje. Ja sam sa 86 u 4 godine na 115. O jebote. Znači, starimo, ja sam odvrat. Klošar. Ne obraćaj. Zvaće se Chunky Boy podcast. Sorry. Šta sam ti ja reći? Ja sam imao 120 kili prije 4 godine, sad imam 115, tako da ono... Ima manje, napredujem, 115, do 2024. ću imat ono... Ja imam problem da se kao rasporedi se dobro, kužiš. I onda ono kao, imaš toliko prostora, imam 10 kila izlike jedna. Da, lufta kao. Znaš ono, dok ne dobijem ove nisu podašnjaci, nego ti se obrazi toliko debljaju da imaš podašnje. Da postaneš half Asian. Evo biš, ja sam sad totalni mongol. To je više genetički. Šta? Ali ne oči, jebate. Fraje, mongoloid. Da, shout out kromosomi. Shout out Genghis Khan. Da, dobro, da. Šta sam ti ja pitat, jel planirate što god? Pa... Sad, mislim, malo je možda glupo govoriti, ali dobro, ovo gleda, 500 ljudi. Pozdrav svih 500 ljudi. Pozdrav, Marko, Ivan. Ali radimo, Žuga, Riđi i ja, imamo sad, ajmo reći smo na nekih pol puta. Njih dvojice su pokušavali, kao, ranije smo već odlučili prije 3 godine kao nećemo raditi, ali ja sam kampanjac, jasno nisam povukao svoj dio posla. Oni i Žuga su pripremili, pa ima tu, ima infla, ima svega, sad je više manje stvar završavanja toga i mislim ima onako okej je, meni je to okej, sad kad će to biti, šta će to biti, pojma nemam, ali bude kaj, bit će blagoslov. Dobro, bitno da se radi. Bit će blagoslov za ovu scenu. Show blessing, I feel blessed. Bitno da se radi, fali nam high five-a. Da, fali. A znaš, ne znam, mene nikad nisam imao osjećaj da mi fali high five. Dobro, tebi je malo isto drugčija perspektiva. Znaš, teško je iz te pozicije. Nama je to bilo, znaš, 5 ljudi, svako radi svojim tempom, idemo na nastupe, nije ni stvar novca, ni druženje više. Petak, subota, pa ideš na posao u ponedjeljak, a ne planiramo se baviti time, znaš. Ko nama replika je. Dođe ti neki zamor od toga svega. Meni je isto došlo, isto ko za freestyle, stari moj, znači dođem, ništa osobno, kad mi kaže Fraj da je godište 2000, nije vidio, ne znam, ni Tuđmana na 98. reprezentaciju, ništa. Tuđni, ej, ne spominji taj trigger word u ovoj zgradi, Niko Tuđman. Ali to ti je za upad, moraš reći. Kužiš, dođe mi ima skoro jebate 28 godina, dođe mi klinac, znaš, 16-17 godina, muda do, ne znam kako. Ali stari moj, svaki fanbase iti jednog izvođača ikad su mulci od 16-17 godina. Ma da, i kak ja pristupam tome, tipa uvijek to uzem kao fakat privilegiju jebate. Ne znam, nedavno se javila Klinka sad prije par dana,
Na Shout out Klinka. Znači, na Hi-Fi profil niko ne gleda, ono, kuviš. Ja bez veze, ono, ajde vidjeti ili mogu prodat možda taj profil, ono, kao uloginam se malo. I kak se zove, uloginam se u inboxu, taman dolazi poruka, dečko slavi rođendan, bla bla bla, jel bi se mogli mi potpisati na majicu, rekao, znaš kaj, ono, nemamo ti mi vremena za to. Realno, nećete lagati. Dok se mi skupimo. Ali uzmeš to kao, to ti kažem, uzmeš to kao neku privilegiju, jer nije da se ono sluša, nije da svako ima pristup tim ljudima, znaš ono, i rekao, znaš kaj, ne mogu ti potpise isfurat, ono, jer mi se ne da ni njih ganjati ti šta, ali ono, kako ti mogu je dati ti svoju, ono, 33 banda majicu, ono, malo dolazi na kvart, uraz moj, ono, oči ovakav, mislim, ja onak majicu derem već, ono, tri u meni bed, ono, ne znaš ti je. Ima onaj trajni miris. Ja sam uredan muškarac, Zovu ga glatki u kvartu. Za jednu staru majicu, fakat, mislim, naša majica, da se razumijemo, to je... Kvalitetne. Što se tiče bendovskih sukladno istraživanju njemačkih instituta. 4 od 5 dermatologa je preporučio. Majica, da. 100% pamuk. I Sladovljev kaže da. I onda dođe Marica. Ja sam ušla tu majicu! Bilo je super! Znaš šta, otkad je nosim više me ne voli kup! Buraz, ja sam kupio majicu, sam imao onako 3 put bolji flow, Buraz. Nadajmo se. Zove se 99 jer ima 3 put bolji flow. Jebeno. Užasna fora. Da, može proći. Znaš, nije baš nešto. Plaćio si mi pivu na smiješ. Nisam ja. Hoćemo baciti koji sajferić pa se... A mogli bi malo neki kasar. Ako ima pive, onda da. Jel ima pive? Ne znam, ono, ja nemam pive. Šef, imaš pive, šefe. Daj, ajde natoči. Sekundu. Podijeli tu jednu partizanka. Hoćemo opet na Tupak biti. Pogledaj samo da se gledalo. A kako ću pogledati? Isuse Bože. Pogledaj, jel se oladilo? Da su rekli da je hladno. Jeste ikad to radili, znači u dućanu prolaziš i samo bodeš i staviš prst u komiku. Ali kućkad seren ima onaj WC-a bužavi kao pukasti, stiga odmić stiga. Evo ima pive pa ćemo repat. Ovo nemoj ništa rizat, ovo je good entertainment. Ne, sve se vidio. No, može. Evo, bodelje se. Ajme nije strano. Ej, ali ti si ko one izlišenih Shaolin filmovi, kad je vježba jedan prst cijeli život, znaš. Ti se... Wow. Ono žara kukuruze. Znaš ti koliko ja prst imam, stari moj? Ja sam... Hoćeš da te bocnem? Jebote. Kužiš? Ovo mi je neuništivo, jebote. Bolesno. Nego... Iron middle finger. Da. Guro ga je u usto cijeli život. Ako ovo neko ne pritvori u GIF, onda ne radi ništa. A ko od ovih 500 ljudi, aj molim te, Matija Smiris. A vjerojatno svi, ono... Šta svi bušaju WC pa? Ma ne, Da. Imamo fanova, evo. to imate organik, ono, znaš, ono... Da, bez boostanja. To se traži, ono... Da probijamo četvrti val, samo stavi pive hladi, daj. Hladi, kamerman. Odradno je, da. Gospodin četvrti Gospodin četvrti, za ljude koji gledaju. Imamo, fali zid, ja. Ovo je sve fake, ovo uopće nije Rade, ovo je imposter. Ovo je sve holo. Čekaj. Jo, baby. Idemo repat na Tupak taj beat. Isuse, moram se sve prebaviti. Ja isto, ne. Joj. 100 puta sam rekao da neću ovo napraviti, ono. Ali uvijek sam brzio, ono, vrate. Jednom na nastupu smo bili kao, krenuli Vojko freestylat, onda Dobro. riječi. I krenuo ja. I zašutio sam ovako dvije riječi, sam se vedirao, ono. Tad sam rekao kao pred ljudima, kao ono, kad se broadcasta neću više nikad, ono. Danas ono, ovo je za moju mamu Ducu, volila sjedit na kurcu, dobila je djece uncu, vidi me kako sam vani bunco, vidi me kako sam si dobar sa svojim kurcom, kako sam trkao, kako sam ti malo fuko, tako se bruko u krevetu svaki put kad si sa njom lego, ja sam kao Medo Štedo, rekao daj stavim u kasicu svoju prasicu, pasicu daj na pički napravim masnicu, ja bih htio jednu šnalicu malo da ti zabalavim u maramicu, nemam pojma. Balavinu maramice, ko da imam prehladu,
Zato sam mora instalirat ogromnu pregradu, da ne bi zarazili jedan drugoga, mislim jedan drugu. Nije niti važno, bro. I kreni ja se jebati usti pregrade za noć dugu. Shout out Tupac i vičem Westside. Idem u tramvaj i kažem let's ride, let's ride. Prođemo cijeli grad, ZGB 1986 Novi 30, ja rešam cijeli grad, Novi Sad. I šta ćemo sad? Repam ko Tupac 1996, najbolji sam ikad, jer sam fucking best, imam. Repam ko da sam fucking Tupac, generično rimovanje u šupak. Bacamo te ovdje sada riječi, kada bacam ovdje, ko rade sam riječi. Jer osim samo sinonime za seksualno općenje. Šta je? Ne znam šta da kažem dalje. Ubio sam sam sebe. Sad će pravi rep. Ovdje kad odeš će pravi rep. Nemoj nikad mislit da sam glupak, zato što repam kao živi Tupak. Kaj ti je riba glupa, repo neku cugu u vrutak. Ja jebem sve što hoda, da sam dijete, možda bi me donijela roda. Tako je. 80 kila manje, rođen sam na šupak kao sranje. Tupak, uvijek imam manje, sada imam više, ne pušim ni granje. Ostavio sam iza sebe ekskluzivne zvijezde. Kako na pesmu. Ko na 3 promila, ja sam jeba rodu šta me mami donila. Ej, jebem životinje bolestan u glavu, jeba u Bamaru, nisam naša dovoljno malu. Mikropenis kad repa nima nubi, kamo daš mi bici, ne znaš da ću ga ubit. Kažem Westside, onda kažem Thug Life, Thug Life, Thug Life, Thug Life, Thug Life, and a Thug Wife. Ja sam crnac, Tupak, peti lago. Vidi kako sam ti bijel doma, mamu drago. Shout out Boondocks. Shout out Samantha. Ljubav je na selu, shout out i Rasemi, evo te. Šta misliš ko bi kad bi se potukli Rasema i Samantha? Ko bi dobio? Rasema baš ima presvetsko ime. Weighing in at 500 pounds. The Croatian Nightmare. Rasema! Kao, uznojio sam se, sad ćemo još jedan beat, čisto rano nikad ne odradimo samo jedan beat, naš. Ne Migos, daj nam nešto drugo. Daj nešto. Oš Benjo taj beat. Može Benjo. Hey baby, I am a man of constant sorrow. Cringe, a? Hey, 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 hey. Išao sam na cestu, vidio sam svoju sestru. Hey, Nisam ništa, Alabama, šla mi je tvoja mama, ostala je galana, samo cekin salama. Volim kada svira Benjo. Na tvoju foru sam se skrenđo. Vidi kako vozim Benjo. Vidi kako vozim Benjo. Vidi kako jurim kvartom. Sa smartom. Nije Lamborghini. Lago sam ti ova Gini. Rekao sam ti da sam Gini. Čuljaj me, savljaj mi brđu da. Samo mi daj neke druge. Alabama, ej, družimo se ja i tvoja mama, tvoja mama onda će poklonit se, al neću jebat jer sam nazva svoje rodice. Alabama, repamo ko da je Alabama, ej, stuče sato, tresim se ko da sam Saddam, urac mi meh, erektilna disfunkcija, baci mi bit, znaš da ga lik se ubija, svira ko da je tambura, daj mi šupak pa gura, repa ko Tupak, daj mi šupak pa gura, bang, čuje se blok, bang, u tvoji blok, bang, izvodim kok, shout out Tupak Ore, Alabama, tvoja mama, repamo kao daj, mislim da ćemo refren 2 puta, sorry, Kupinoga kurca. Hoćemo li bacit neku slikicu? Nećemo. Imam pikicu. Nećem. Jer ne podržavam drogiranje.
Ko se reke, čime se bavite? Izlazim s curama, vani, pjevam. Kako se zove? Kulašin, Toni Kulašin, tako nešto. Čokolata sexy girl. You me just a sexy girl. Nani, nana, sexy, the sexy girl. Uvijek sam volio od Foxa, Techno Girl. Jer ima, ona je Techno Girl. To mi je vrh, Jer ti vjeruješ u teoriju da je pisma La Miami bila nekom dodijeljena kao tekst i trebalo biti LA Miami i on je samo rekao La Miami. La Miami. Ja totalno vjerujem u to. La Miami. Jer La Miami... Jer La Miami nema smisla niti jednom jeziku. La Miami. Pa ima, vrati, kako nema? L. Pa vidiš da ti ima smisla, je. Pa L Miami. LA Miami. Pa jasno, meni je La Miami mi onak, egzotični srpski. Shout out Miš. To je dijaspora srpski način. Meni je vruće. Ima li ovdje papirnatih ubrusa? Ima, op. Batan. Isuse Boža. Čeka sekundu. Shout out produkciji. Shout out produkcija. Ovo je neočekivana produkcija. Daj meni isto jedan. Evo, ovo ćemo izrizati ovih 14 sekundi. Uvatio sam podsišje. Sad ću ga buksniti ispod groba, da se ne znojim više. Ja znam sve, ti imam više godina. Znam sve tehnike. Evo, proslijedim. Evo ga. Što ti brišeš dole, jebote, šta? Evo, slažem ga. Ideš jerski, jebote. Pičke. Dobar je ovaj sajfer bija. Samo možeš krenuti opet, kad mahnemo papire, aj, 3, 4, sad. Dobar sajfer. Da. Osupnut sam. Ovo mi je jedno od zanimljivih iskustava u životu. Da. Mislim, je, ali kao, Ali, da. Da, kao bilo je bolji. Isto kad pričam o stvarima koje su mi se dogodile, onak, spicy rap, Buraz. Znaš popio sam 6 vodki, 13. A zapravo je 4, 8. Svaki puka priča je više popijasta. I bilo više ljudi, bio sam... Da. I svi su me, Svi su me gledali. Najjači sam bio. Znaš kaj, moj život se svodi više manje na onak, hodam gradom i... Svi me vole. Čekaj, redom je sam... Oh shit! Zradi! Svime, where everybody knows your name. A onda hodam sa Riđem prek trga i pita me mali, jel nas možeš slikat? I ona mi kasnije šalje na Instagram. Sorry, Rade. Jel ozbiljno? Jebi ga. Znači, a mali mi da mobitel, kužiš, mislim, boli mene kurac, jasno. Ja i fotka me kužiš, onak, vraćam, hvala ti, nema na čemu. Prođe onak 10 minuta, Isuse, Rade, sorry. Rade legendo, je. Da. Pa ti si mi najdraži. Koja laž. Je, znam, Jebi ga, ne mogu se sad vratiti u normalan tok misli, kojiš, sam je malo ga Totalni autizam. Možemo, vrijeme nije normalno. Da, vruće je van. Da. Možemo ispričati vic neki. Nešto je baš sam komentirao na cugi na poslu, kako su ti ljudi izumrli, Kad si zadnji put naleti na lika koji je onako... Dobra priča vica. Ma čak i nije vice, znaš kad si bio klinac pa je bila ona... 3 noža u leđa, krv ti curen iz leđa. Ajme, da. Di su ti likovi koji znaju ispričati retardiranu priču da se brate, šta je ovo je? To je kao znaš u američkim filmovima, kad idu na kampiranje pa se svi skupe, pa frame at ghost. Da, doslovno. Upali svijet. Mančmelove radi, Da. Ovdje su silovali malog lovru. Istinita priča. I sad siluju svaki bolji mjesec. I od tad, kad mu staviš uho na šupak, čuješ špore. To kaže stara predaja. Ja moram voziti do Sesveta. A dobro, popija se samo 2 pive, šta? Jes. Ali u zadnjih 48 sati 20 vi. Sinko, kad dođeš u te godine. Do jučer sam uspio, četvrtak team building kao... Sve pristojno ovo i pro kave, jasno, jedna direktorica naručila pivu i to je sad išlo u kurac, kad sam zbrojio večer, bilo je
13 Zna sam, a ljudi će mu skaviti. I svi su me volili. Krenio sam repat i bacio sam najbolji vers u povijesti repa, ali... Trepo U povijesti trepa, ali se ne sjećam. Nažalost se ne sjećam. Niko nije imao diktafon. Niko nije snimio. Zato kad sam brio to full kao, bila ta jedna faza tog Diktafon. svi kad freestylaš, ne? Da. I onda eventualno zabriješ kao, ja bolje freestylam nego što repam, ono. I onda je bilo, i onda sam bio u džiru kao, znaš ono, već ljudi imaju ono čipove u tijelu, a ja sam u džiru kao, moram diktafon kupiti. Ja sam bio, ali kao, zašto ne uzmeš smartphone, kao, ne, to nije kao to svijetli, onak, treba onak nešto inconspicuous, onak, kao, Tvrdi sam ako dijam. Moram pager kupiti. Jel cringe-ata kad čujete svoj zvuk, odnosno svoj glas? Ne, navikao sam. I meni je teško na pjesmama bilo, ono uvijek. To Backstage Boysa mi je baš teško. Ozbiljno? Da, tek sam tipa, ona džir tipa na Backstage Boysima mi je nešto mi je onak super i Backstage Boys baš ona, nikad nisi čuo neko kako, to mi tak lijepo ono, i vanzemaljci ono. Ma, ali čudno je. To su prve pjesme koje su mi ono vokal, kužiš da me dobro, da onak... Kao da nisi ono... Da se ne sjećam ko da sam onak, varao nešto. Premario sam sustav. A nije, prije sam ti repao onak sa, znaš ono, wishing, tipa uzmeš Dubi poslušaš moj, nisam ja mutirao od Dubija puno, nego je bilo flex samo ramenu mi asla, znaš ono, bilo je tako. Prvi pauke u basta, nema to hastanja. Tako, bilo je veći ono, kao jedna pljugeni gringo, ono. Da, ej, smij. Ali ona kojiš, kad skužiš da to nema smisla raditi, jer ti nastupat, na nastupu ti pukne glas zbog takvih stvari kojiš je ono, natežeš grlo bez veze. Ali dosta je. Nikad ne natežem grlo bez veze. Jel znaš? Šta? Kad se nateže grlo, ono. Kako me, boli me posto. Duplo je ovo. Nema ni gag reflex, mogu... To nisi treba podijeli. Kak sa prigodna mikrofonija zatvorila. A stvarno nema. Ja sam skroz zaboravio što sam ti ja reći. Nisam. Zaboravio sam što sam ti ja reći. Imao sam pitanje o čemu smo pričali. Ponovi pouke u bas nama, nema da hastanja. Marim. Aha, pričali smo o glasu. Jel ti neugodno čuti svoj glas? Ja sam ti snima sa Shelterom nešto sam snimao u Šibeniku solo. Shelter su dobri, ono. Bolestan, shout out Shelteru, evo. Oni su dobra ekipa, ono. I sad ja te snimam s njima i imao sam jako nazalan glas jer nisam još grlo operirao. I nisam se mogao slušat. Da, imao sam operaciju. I... Ko ti ga je operirao? Shout out Buba Koreli. Kaj ti je Nemce operirao? Dvojke mi je sjeba. Zubar kolega. Da bar ovo svima bude smiješno. Znaš kaj, inače kad su, moje iskustvo intervjua je uvijek onak, kad je meni prejebeno, je grozno. Nikome drugome. Naš najbolji intervju prije Vintage-a, ono, Riđi je seronja level 200, ono, znači ova žena neš pita i onak, pogledaj taj intervju, to je neš najbolje, ono. Ljudi dan danas tvrde da smo onak, vi ste tak nadrogirani, ono. A mi onako, vi pušite travu. Jadno usta, ono, di se ti drogiraš? Ali najveće mi je, kad negdje, tipa, ja imam baš alergiju na prašinu. I onda bilo je par nekih videa... To ima smisla s ovim što smo do sad pričali, da? Digli smo prašinu. Da. Stari moj krene repa do krene. Znači ne može doći sve. Ne, bilo ti je na rap skillsu, sam ti bio surac. Na jednom betlu i bilo su tamo... A nije ni pravi reper. Na osnovu čega? I uglavnom usred... Treba nam neko za prostor. Fali nam četvrti član, ošti. Pa dobro, ko bi rekao ne? Jel znaš hrvatski? Jesi slobodan u četvrtak. Može. Ne, uglavnom, baš je bilo puno prašine u prostoriji. Slušaj sad, ja ti ovo radim, cijelo vrijeme ovo radim, znaš, ono, usred betla, baš ovak cijelo vrijeme brišem nos
I sad ono komentari u betlovima, ono, Sultan brat se drogira, ono, prašina. Da, imam ja alergiju. Ko je rekao da ima alergije? Notorni narkoman, Aca Lukas. Njegovi intervju je ono... Teška prašina. Alergija. Okej, najgore, onako, koliko kokaina trebaš pošmrka da ti se nos pomakne odavde? Jer ti nju stalno slijeva, a ono... Pa jesi se odlučio izbalansirati? Treba napraviti baš studiju, znaš, koliko ti se miče nos, znači, koliko godina i ono gram. Pod kojim kutem Pod kojim kutem. Da. A ne mogu puno, sportska ozljeda naša prije. Imam ovaj kolumbijski nos, znaš. Kolumbijski sindrom. Da, shout out Medellin. Da, Medellin, Bogota. Nedavno sam prvi put pogledao ono... Narcos. Da, cura mi je veliki fan ono i... Droge ili? Ne. Ona je spasila me iz pakla droge. Klasična priča. Iduće godine predstavu radim, zove se... Bijela laž. Think about it. Jesi spao sinoć? Jesi sam da? Bijela laž. Meni je bilo smišno. Uvijek, kad ti tražiš uvijek zvuko. Kad neko nešto sam bijela laž. Donde Marko? Bijela laž. Šefe, koji od vas je sjeba, a? Ne znam ja ništa. Ali mikrofon je okej. Ja ovo radim cijelo Jer u Bob Marleyevom No Woman No Cry čuješ mikrofoni u jednom dijelu, a ako je Bob Marley mogao sebi to priuštiti. Šta smo mi Chunky Boys? Ko smo mi da pušimo travu? Ponekad repamo o tome, kak repamo o tome. Kak pušimo travu. A koji rak su to dobre stvari bile, ono? Šta su? Dobre stvari, kujiš. Pa jes. Zašto bi se ja više bavio repom kad ono, su to tak dobre stvari? Pa da, ti si otiđi na vrhuncu. Mislim, ja nisam na toj stvari uopće, ja znam te ljude. Da. Kad imamo nastup, ja im refren. Ja sam im back. Da mogu prodisati. Rade na toj pismi. Kak repamo o tome! Da. Travu! Ne, baš taj on. Travu! Čekaj, ko vama svako sebi daje beko? Ili Da, ima jedan koji... dok repam uzem sekundu, znaš, ono... Namješten je delay da može repati. I radi beko. Onaj tibetanski throat singing. Da. Evo, to je brutalno, stari. To je fakat brutalno. Stvarno skačemo s teme na temu. Da, Ko da imamo ADHD? Delicious. Ko me daje svi... Mi smo za te... Kako se zove? Performance. Mi smo ti prije svih nastupa i kad ih je 30 u godini, i kad je bilo najviše, i kad je bilo najmanje, uvijek smo se nalazili i odrađivali recimo u početku po 2 probe prije. I tu smo baš tipa, Rade ti tu reci, znaš Travu. Ne, na taj način, nego onak neko bi uzeo neku pjesmu, onda smo načelno skužili da je tipa, recimo kad neko repi, tipa imaš 5 ljudi u grupi, ne, i kad uzmemo 4 mikrofona, onda onak smo skužili, okej, ne mogu trojica bacat bekove, onda smo smanjili to na 3 mikrofona, pa kak riješi distribuciju mikrofona. Da. To je u sajferima najjače. Bogu hvala na bežičnoj tehnologiji, jer ovi čvorovi, znaš Aleksandar Veliki dolazi. Da, shout out Gordija. Fuck this shit, Bić kralj trepa. Meni naći u Medic. Snajper gleda čvor govori nešto na grčkom. Da, znam. Alfa, beta, Atena. To mi ne znaš grčka riječ. Daj meni isto. To i, ne znam, Giros. A ne, ali a Giros. Bio sam na Tkači nedavno, tamo jeo starima onaj grčki tamo štale. A ono je za kurac. Tebe to za kurac? Oni ti ja reći kako je brutalno. Ne, to je za kurac, Odi imaš bolji... Nisam nikad bio na kužiš, na Grčku, to prvi put sam išao tamo. Bilo mi je okej. Išao u Grčku do... Dođi u Grčku. Ne, ja sam tamo otišao u fazi debljenja. A kad će prestati? Prestalo, sad sam na brokuli i pizdarijama i fotografiram curi obroke koji je jedan. Da, onak... Ona ti je kod reseta. Ne, iz kolegijalnosti. Tipa tak smo, ona je strastveni pušač, ja sam bio rekreativni vikend, jer od gensanja i svega ostala jebiga cigara. I
iz kolegijalnosti sam tak stao pušit, ona je stala pušit, ne da njoj pomognem. I sad smo u Džiru, ono, oboje smo se nadebili, jasno. Ajmo prestat jest, ono, jer smo učivali, ono, u Novom Zagrebu živim sad i, ono, ponuda ti je pizza, gyros i krojačnica, ono, znaš. Krojačnica je brdo, stari. Paprika, slušaj ovo, paprika, gyros i krojačnica, fili, bilo šta. Bomba. Znači, Bomba. uzeo sam, ja sam, ajme meni, na Ljubljanicu mi je došla malo hladnija, nema veze. Ja nisam mogu spavat koliko sam se Stari moj, ubio od toga. ja sam bio sjeban u random četvrtak navečer, naručim krojačnicu. A to ono sirčina. Znaš, Da. Omot je masan od sira. Ono. Proziran postane. Da. Ali od onog materijala koji se ne raspada, nego onak... Da. Zabrinete. Iskusno sam to odigrao. Kone panini sličice, znaš. Shiny edition, shout out Charizard. Gledao sam neki dan, imaš cijeli community u Europi. Koji se, ne Girosi, nego panini sličice. Džoraju stare albume, te to kao vredi kunkurac. Ozbiljno? Da, sa starih prvenstava, sa ovo ono, ekipa se Džora za to da danas onak viš dva onak lika 60 godina onak pogled. Opa, evo ti ga. Tamo treba otići. God damn! A ne znam, evo te, čekaj, koji vam je najbolji fast food? Jel imate ono najbolji fast food koji ima McPear's. McPear's. I'll live and die by McPear's. Yeah. Killer's Tasty Grill. Danas sam prvi put probao. Nisam probao nikada, ali... Ja sam imao Koko burger nedavno. Bolest. Jer ti bi mogli band... Stari moj, ali Moramo u Mongolian Pro Singing raditi. Meni ti je od fast foodova... Meni je, kaj mi je najbolje? Za hamburger volimo otići u Burger Bar. To mi je bomba, to mi je onak fair uvijek. Gyros mi je... Zavrtnica. Da, na zavrtnici je bolji nego na Velesajmu. A ostalo, kaj ja znam, morao sam prestati, ono. Tipa volim u A1 uzet onaj, imaju ti ono šemu, onaj... Paket 5G. Ne. Trebalo mi 5 sekundi. Sporat je veza. Imaš A1 kod MSU-a, onaj grill iz Dugava ili neki vrag. Uglavnom imaju ti one šeme u hamburgeru, onaj pic, kurac, ovakav hamburger dobiješ, ono mi razrežu ti ga na 4 dijela za 40-50 kuna. Jedna od onih ono domaćih radinosti. Ono, da, Zloburger je isto takav u McPear's. Ubio sam jednom Zloburger. Nekoliko puta. I treba mi 10 minuta. Smučilo mi se kad sam vidio onog lika koji je na ljestvici, ono, 3 Zloburgera i... Više. Što išao kurče. Još kad nisu bili na onom, sad na ovom mjestu koje imaju... Kad su bili da. Ja dođem kao ono po 1-2 Zloburgera, znaš, i sad sam ja alfa. I pitam ja žensku koja je najviše poje, ona se počne smijat, kaže 4 Zloburgera, 2 litre kole i 2 porcije ćevapa. I cardiac arrest, ja brzi nakon toga. I R&B food, ono. Nisam nikad. Obožavam R&B food, ono, malo je skuplji. Ali to mi je bomba, ali odustao sam od toga, kao što kažem, sad sam sushi čovjek. Sushi čovjek, ajme meni. Bars! Uglavnom dan volim zamezit sushi, da poješ toliko ženskih hormona ću pojest, ono. Aj moj pički će mi izrasti. Ne, a to ti oni ono urbani mitovi, znaš. Da, ako ideš piletine, raste ti sise i te. Jel' ako ideš puno ribe da će ti biti crvi mozgu i tako neke fore, ono. Da, to je isto, ne znam ti se pričalo. U Japanu jebote, kao nešto bilo, kao puno jedu kao ribe, može biti kao paraziti. Da. Serviran ti. A jebi ga. Dobro je, pričali smo o fast foodovima, pričali smo o svemu. Sad ćemo još repat malo za kraj. Rade je rekao da nas ne voli da se žuri negdje. I nismo idem na neki rođendan sesete, ali okej, ima još lufta, ono, taman za jedan free. Taman za jedan free. Evo ovako, čekaj, maknut ćemo ovaj smo repali. Kad nisi pripremio dobra pitanja, nikakva. Stari moj nisam ništa pripremio. Znači rekao sam za Radu ću pripremiti pitanja. A ovih 5 nadimaka za sebe i za njega, za mene Rade ulica, zvan Rade ulica, ono Jedino što mi je palo na pamet je bilo Sleđa Grbin i Raid Shadow Legends, jer Rade bi se moglo čitati skoro pa sam rekao Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends. Kako to igra? Veliki sam fan mobilnih igrica.
I onda kad gledam One Piece reviewove na internetima, njih redovito... Da, više njih. Redovito ih sponzoriraju ono Raid Shadow Legends, onaj kurčevi RFID novčanik. Hero Wars. Nikad te neću kupit, ono, nikad te jebeno. I onda kad mi onak usted reviewa, onak ide ark, ne znam, potukli su se nakon kazan, 2 godine čekam da se ekipa pošiba. Gledam, ja sam čitao o tome, ali želim čut kako su oni čitali. Meni je, ja nemam svoje mišljenje. Pošteno. Ja volim čut tuđe i uzmem si kaj mi odgovara. Ono što mi paše, to je moje i to je to. Ja nisam tu da budem pametan. Da, da izgraš lipo i baciš vers. I onda mi onak usted reviewa, this video is brought to you by Raid Shadow Legends. I picked the champion. Oh my god, is this hero gonna be able to beat him? Ali uvijek loše engleski. Uvijek bude neka žesta i ovo radi. Uvijek kad vidim te likove koji to rade, znaš, svi su ono, and this character. Jebata. Fuck. Trolčina. Mrzite. Straight up mržnja. Nije moje. Postali su inteligentni youtuberi, znači ono da ne pogledaš tu reklamu. Ti znaš točno da ih prvih minuta, a sad ga stavi u sredinu. Znači ne očekuješ. To ti govorim, to mi rade sad, stavi mi to i to ti rade sad. Pa najvi na kurac. Pun mi je kurac reklama i neću niš kupiti. YouTube je 3 stvari neću u životu platit. Seks, vodu u restoranu, YouTube Premium. Platio. Sve troje. Bucket list. Ali kad kod neplaćanja stvari imam savjet za sve ljude. Nemojte nikad kupit na Top Shopu ništa. Zašto? Zovu me svaki dan, danas sam kupio ekspres lonac. Ne treba mi uopće, meni je bed, kad ja nju ne mogu skinuti telefona, toliko mi je bed da pristanem. Prodavala mi je madrace, ja sam kupio ekspres lonac. Prošli put mi prodavala isto madrace, kupio sam tavu od 24 cm i poklopac, a prije tog mi je prodavala nešto, kupio sam isto neku tepsiju, ne znam ja, lagala mi je. Pa rekla je Butra, to ti je ona, može na štednjak, može... Da, znači bilo šta što je metalno. Kaže na meni, gospodine, ali ona ima aluminijske ručkice, kao ja kao, da? Je to dobro? Ja kao, ne, znaš, zato kad staviš aluminijsku foliju u presicu kujiš, kad ju skidaš, ona se ne zagrije. Da. I onako džiru kao, može, to od uvijek bih htio imat nešto iz pešnice kad izvadim ono kao bez krpa ono. Jasno da nisam uzeo krpe, kad sam vadio nisam uzeo krpe, ne? Tada jeboti... Jebati pas mater, tebi, tvojoj obitelji. Ako mi ekspres ona dođe bez aluminijskih ručica. Doću tamo, poubijat ću vas. Pusti mi da je s betlom. Ajde, daj mu. Migo. Jel to će mi to moći, ono? A ne znam, ja ne znam. Migo. Čekaj da cramo bodale. Je to ono na. Da, to je full teško za freestyle. Je, možeš ti promijeniti flow kako hoćeš. Jeba, ovo je Alumini. Mini. Ovdje Mrs. Skinny. Ajde mala Mrs. Skinny. Mi ti predstavljamo culture. Dođem ko vulture. Napravim ti rapture. Biće samo izvadiš mi pa biće samo badam samo mame tražim samo mane baci ti spelu u facu ne mogu sada jer nemam mane mi smo ko Migos ko Offset sad sam malo tuta opset malo samo mrnja riči moj rim liči došao sam biti sangrije da me bar nešto grije neko me murija vija treba ću skije za koks, treba ću skije za speed, treba ću skije za job. Ja sam ko neki finac, treba ću skije za to. Dođem sa skijom na front. Aj bog, pucam utakmica. Oči koji skimi, Raikkonen Kimi, previše dimi, zato pička sa zini, bacim ti kurac, ovdje pusta, vidiš me gusta, ko Miksa, pustinja pusta, dolazim ovdje, pitaju zašto bacam rime dobre, popucat gobre, taj otrov, doživit ćeš za potom, nisam ni gotov, nikada nisam ni počeo, ovo sam se sad suočio, pitaš li me jesam umočio, Lil Uzi, sine, nogavice suzi, nisam ti ja interrupted, moga sam vers dropat, drop it like it's hot, Nelly,
ne samo sad kreni. Fire, vataju me problemi. Perfect, sam sebi pekove sreni. Ej, sredi si pekove i verzije. Sredi si sve sine. Ja sam the best, bez ine, jer nema gas, imam samo plin. Nemam gas jer sam stvarno vin. Ide gas, ide malo i speed. Laga sam, nisam samo fin. Kojiš speed, koks, fino i različite. Speed, koks, fino. Različite. Sada bacam neki sad vrhunac. Svaku večer moram štucat jer moja mala meni moj kurac puca. Zato što ne znam više da šta da kažem. Kradem ko haže. Nikad ne mažem. Mažem, lažeš. Zato da... Ja sam mala mazalica, ja sam namazanog lica. Izađem van napudran, ja i Gudra, to ti je ljubav. Mi se volimo, otkad postojimo. Ja i Gudra se znamo, ja se Gudro i s mamom. Biti staro da bih htjela sa mnom na jogs ili da odem na posao. Sad sam se usro od kokaina, šupak mi pušta. Kak sam se prebio, nikad se nisam oženio. Imam 3-10, htio bi samo ima 10. Jedan dan da mi je bit mogu, da znam da mogu. Probim sa svim onim što High Five nosi u torbi. High Five, visoki bed, sve mi bacam repetetu. Izvadim gun iz torbe zato što ću malo sada rešetatu. Čuje se ratata, ne pričam o Pokemonima. Igramo karte, znaš da pokeronima. Kuži, multisložen na loš, nema veze, znaš da me lik sad tu kloši. Ja ko da sam Offset ili Quavo, slušaj, malo sam slavo, nisam slavo jer nisam Rob. Rob Schneider. A sam kao duh jer sam Ghost Rider. Nicolas Cage najjači je po nezavisnosti dan. Uzme Roba pa mu nezavisnosti dan. Vito je kao Isus. Vito je kao Jesus. Rimujem samo glupo. Ime mi Vito. Ne mogu tako. Možda je loš bit malo, a? Da, možda je loš bit. Baš mi ne baš. Sos, UK drill. Oj, nešto, ajde. Slobodno se digni sva 3 vokala još. Malo. Eto. Hoćeš UK drill? Ajde, da vidimo. Aj. Baš me Bom! ne danas. Decingo, glagoljica. Hoj, glagoljica. Glagoljica. Ko te ubio štoljem, pakiramo zolje. Ko te ubio štoljem, znaš da pakiramo zolje. Ko, može bac bolje. Bijemo ti izgubio se. Čeka da dropa. Ja sam prestara, znaš. Bore kaže čeka da ga dropa. Čeka da pusti bit. Imamo droge ko da smo ljekarna. Vidi meni glavni u kvartu. Samo distanca u kvartu. Budi smart. Lik, udari štuki, da te ne bi pucao luki. Da ti ne bi dao ono što ti je riba trebala dati u tuki. Da nije pička. Ja sam ko kličko. Vani me zovu ko gangsta. Kažu mi da repa ko gangsta. Al gro bolje, zato kaj nisam ja za vat, kaj brije da ja bolje. The thing goes now, and I never stop now. Yo, Man's never been in London, no. But I'm rapping that fight. Yo, go on the track, no ticket, and I'm getting a fine. Yo, I don't give a fuck. English eyes, go out for Chinese, I told me rice, I told me gluten, and I told me meat. I eat these bars up and I'm spitting out on this beat. This made some sense now. Ripping it now. Getting it now. Ubi. Neću. Jem se. Kad te sada puknem, kad te sada tu ne natuknem, onda kao Duke Nukem, kad te napravim hada uken, onda uđem bacam neke struke na uke, kada bolestan sam ja, Mesaja ja, i sam kod dijamant. Na neki drugi bit. Da na neki drugi bit bi bilo jebeno. A ne mogu jebati. A nije moga. Evo ti Vito, repaj na ovo. Šta je ovo jebate? Hoćeš Kendricka malo? Više sam malo kao trap jer je... Ajde, pusti me ono. Pusti šta ga da. Ja ti ne, pusti i Kendricka ono, da čujemo to. Pa to je bolje ono, naš ima i dušu. They got soul in here. Ladies and gentlemen, welcome to the greatest podcast in the region. I'm out here with my boys,
they ready to freestyle. That's right, that's kind of racist, man. Why you doing that accent for? I don't know. Imaš, hoćeš easy, medium ili hard? Opa, dobiješ riči. Split Congress Progressive. Šta je to? Split the Congress Progressive. Idemo na kongres biti progresivan. Zato me zovu rap Messi. Kažu da sam full progresivan. Kažu da sam agresivan. Što? Kako punim je na ovo, Ne, evo ti, Scarface. Ajme, Mike. Say hello to my little friend. Opet rasist, ja samo... Maj pa to je Bubo Koreli. Znaš koja je Bubi Koreli najdraža igrica? Koja? Worms. Ja sam Scarface, ja sam kao pravi Scarface. Vidi me, ja nisam lažni Scarface. Ne, Ja on je sam pravi Scarface. Izađem van, kažu da sam Scarface. Scarface. Ne kažu mi da imam Starface. Ne. Kažu mi da imam dobar Scarface. Scarface. Aha, da, se Scarface imam jedan ožiljak na faci, to na bradi, kažu da sam Scarface. ja sam Rade ulica na Adi, kažu mi, šta to radiš, Rade, ti si pravi Scarface, ti je Cox, ti je taj Uzi, tvoj little best friend. Best friend. Izađem van i bacim refren, izađem van jer vani je Sven, izađem na HNK, tamo se družimo ja i ja. Svaki dan sam nabil dan, al odavno više nemam mišiće, odavno nemam siće, krvo proliče svaki dan jer sam pravi Scarface, a ti si neki buba šala, al nisi, ja sam pravi lik, ti si lik koji nije, ja sam lik koji za koks treba skije, to sam rekao puno ranije, rekao sam opet, bacam rime hrska veko dvopek, tvoja butra ima sise kao, tvoj skutra ima sise kao moped, nemam pojma kak se gledaju sise, kako gledaju ko moped. Nikad nisam vidio sise u životu. Sise u životu. Doživjet ću 100, nisam vidio sise u životu. Živim u skvotu, htio bi prestat više igrati Dotu, ali danas major pa moram otić doma. Palim Dota Championship jer sam onaj lik koji još uvijek kupuje Championship. Draža Petrović kad je na popustu, ja sam onaj lik vojni rok na dopustu. Ja sam onaj lik koji nikad ne popušta, koji si fakat svašta dopušta. Probao sam kok, seksere i pivo. Probao sam vodu, probao i peli. Probao sam i stvari od kojih budeš prefin. Probao sam stvari da zvuči ko Scarface, al sam ko onaj lik iz Scarface. Ej, pa sam rap, ko da sam Mufasa. Krećem se brže, bitch, a move fast. Bacam samo loše barse, kao loše izgrađeni zatvor. Loši barsi, loše izgrađen zatvor. Ne znaš šta se rimuje s tim, al pozdravi mi malog prijatelja sada, zato da budem prefin. Pravi Scarface, pravi Scarface. Vi ste samo lame, a ja sam pravi Scarface. Scarface, pravi Scarface. A ja sam pravi Scarface. Vito, rekao si zatvor, znaš šta se rimuje sa zatvor? Sa zatvor se rimuje kalkulator i motokultivator, tvoja majka i vibrator i to je sada zatvor. Neću sada ovdje sada disat više, kad vidiš pišem, ne mogu sada dišem, samo sada narišem, pitaš me može tiše, naravno da može. Nikolina piše. Mora se samo Scarface, pravi Scarface, pravi Scarface, pravi Scarface, idemo space, pravi Scarface, dodao na face, pitaju me šta je. Jo, to možemo... Možemo album napraviti? Ne, ako vama treba guest feature na nekom projektu, mislim, nije uopće ovaj... Kaj na nekom Hirosu. Benihana. Ej, A imamo još jedan freestyle. Čovjek je pogleda na sat i reka, imamo još jedan freestyle. Da, još jedan freestyle. Benihana, Beniswana, feel like I'm Drizzy, ayy. Feel like I'm Drizzy. I'm the real Scarface. I'm the real Scarface. Scarface. Ej, Scarface. Scarface. Ovo je bio efekt. Ajde radi. čekamo beat. Opet ja prvi moram bacit, zašto niko neće zakoračit prvi na liniju šuta, zašto ja uvijek moram prestat prvi čutat, zašto repam ko Srbi, nemam pojma, možda sam prije postaviti isto, znacima dojam, ja sam njihov, ja sam nitko,
mu se piše. Čovjek je upomedio svoj alter ego. Nemoj taj zvuk sad, nije primjeren. Nekaka. Ulazim u Vukovar s cvijećem u rukama. Volim sve ljude, jednako su bijedni. Mrzitelji stvarno su bijedni. Zato djeco nemojte se drogirat, niti strojnicom po Vukovaru ciljat. Svima ljubav, svima mir, svima plavi sir. Plavi sir, plavi sir, ej. Neću ništa. Jer ne smijem biti nekorektan. Jer to je jako široki svijet, tako da ti opišem zašto nećemo to se spominjati. Jer znam da će me neko poslije sad opominjati. Ne mogu reći Vukovar, jer znaš što bi ja rekao, znaš u čemu je bolje. I nećemo sad spominjati struke. On je u HDZ-u. Pa gradove, Novi Sad, Beograd ili kod Banja Luke, ali dobro, nećemo više. Ovaj čovjek je debel ko HDZ-ovac. Jer je HDZ-ovac. Jer je HDZ-ovac. Ima. Repam jedan kat iznad SDP-a. Ovaj lik je član HDZ-a. Ja bih htio biti Butra Kominea. Svaki dan sam ljut. Bože, daj mi malo više feromona. Jer neću biti on, ja bih htio biti ona. Hoću biti transvestit sa mješavinom Tita. Transvestito. Htio bih biti Imam u životu previše sad novac, kad repam tvrdo ko da sam Tamara Obrovac. ja se nosim. Dobra ti je stara igrališka. Slušaj, reka je da nema niti svoje mišljenje. U versu slučajno napravi etničko čišćenje. Sa strojnicom. Dobro smo repali. Bože, sad ću Pičku materinu. Hvala lijepa. ništa. Čekaj, samo stani, ljudi, ispričavamo se bilo kako. Rodom iz Vukovara, tako je to ona. Je. Samo govori niga situacija. I sad je reka tu rič. Plus bio sam onak kužiš Smoke Mardaljana u momentu i ponijelo me malo. Da, istina. Ne, ispričavamo se za bilo kako. Blip outa ćemo ovaj N-word. Reka je, ko kad crnac kaže i onda je reka tu rič. YouTube to don't play. Adrian Verlago. On je zapravo sam bljed. Ja sam ti rekao da hoću biti ona, ja sam ti cementa. Brutalno, puno ljudi što nas gleda nisu subscribe-ani, koji kurac, 600 pregleda, 50 subscribera. Hit that like button, hit that subscribe button, and you know what it is, boy, we do it here on Chunky, boy, fucking... Peace. You know what we do, man. It's working streets from High Five. I sad će vas bit otpratit. Yeah. Ajde bol. Ljubav i poštovanje. Hip hop, kultura ljubavi. Nigdje ne ulazimo sa strojnicom. I riječ. Ljubim djecu u čelo. Da. Dobre. Gotovo. Isuse Bože, priznojio sam se. Isuse Bože, autizma.